Haleluya. Ndiyabulisa kootata, ndiyabulisa koomama abakhulu, ndiyabulisa kuAbigail, usisi Ruth, ndibulise koosisi, ndibulise oobhuti, abantwana, ngelihle igama lomfelwa nguJesu. Amen. Ndiyabulisa ebandleni ngegama leNkosi uYesu. Amen. NdinguNolwando ke, sindisiwe, izono zam zixolelwe. INkosi yandenzela inceba, wazityhila ebomini bam. Amen. Nam ndasiphakamisa isandla, ndamamkela uYesu. Malibonge igama leNkosi. Amen. Yabona, siyaseva, siyasevana negqe yam. Haleluya. Amen. Kuhle ke eNkosini. Amen. Siyabulela kakhulu ke bangcwele. Okokuqala ndiyabulela kootata, ndiyabulela koomama, bulela ngongazenzisiyo kwikomiti. Amen. Azange ndibulele ukuqala kwam, ngaske andayazi ndizawubulela ntoni, ngoba ndizazi uba ndizothini, andiyazi uba ndizawuqala ngaphi. INkosi exolo mayisikelele. Kodwa namhlanje kukho into ethi mandithe Nkosi kubawo ngani mzi wasemfuleni. Haleluya. Niyandifundisa uThixo, makabonge uThixo. UThixo ke ube mhle, wathembeka empilweni yam. Amen. Enyanisweni ngekhe ndangatsho, uthandazile emfuleni. Amen. Hayi, komiti nithandazile. Haleluya. Kuyavakala bomama bam xa kuthandaziwe. INkosi exolo masikelele. Hayi ke, kunento ngoku evele yanditsho ndaphela ngamandla. Ndiyambona nje ubhuti bebhiza, ndingoyanga ngoku. Heyi, aba YouTube benu funa upper level yini? Yesu, yini bawo emayi kaloku. Amen. Ndakwazi nolungelelanisa amagama, usuke ngoku uzibona ubonwa mane kusithiwa heyi bo, hayi bangcwele, umfulu wenye izinga. Amen. Haleluya. Iqalile ke idayidayi, yaqhubeka. Alibonge igama leNkosi. Ngenye imini khona apho sawuhlangana khona. Makabonge uThixo. Asingeke saqala saphela endleleni, kodwa iyaqhubeka ngoba siphethe imali yahambe. Makabonge uThixo. Amen. Bulela kakhulu kumzi waseHarare, iNkosi esigcinise phaya. Amen. Babonile bayandithanda, ngoba noko ndisenenyanga qhube yesibini, kodwa heyi, ndiphethwe kakuhle mani, anindiboni nani? Oba ngoku, hayi bayandizama, hayi bayandizama, uyandibona. Aleluya. Abantu xa bekuzama ufuna ukuthetha inyani. Amen. Liyandisikelela bandla, ninabantu abadala. Umthetho wam, ndiyabathanda abantu abadala. Amen. Ntsikelelo yami kubantu abadala. Makabonge uThixo. Xa ndifike kukho amaxhego, kukho mama, ndithi yes Lord. Amen. Ndiyakholwa kumane unditsala. Haleluya. Hayi, endikhubekisi loo nto. Xa ndikhubeka, uMoya Oyingcwele uphinda ndilandele. Haleluya. Amen. Sixolise ke nobabheki bethuna, basendleleni, basuka eShilo ezinyaweni. Makabonge uThixo. Siyakhona kule weekend, ngomso lusayo sisebhongweni. Haleluya. Njengoba nina nizayibamba apha, thina sabe sitshona. Amen. Kuphekiwe ke. Haleluya. Kuphekiwe. Ndithi xa ndijonga ndithi Vemgadi, ndithi xa ndijonga ndithi Lwandle East, ndithi tyhini, kuphekiwe. Abo mama bahlele ezifowunini, mntakaba, kulungisiwe. Haleluya. Lungiseka ibhegana, mntakaba, ulungise iimele zakho, sizawusika fork and knife. Haleluya. Ndiyambulela kakhulu kuThixo. Oh bangcwele, ndibhidekile, bendiba ingulwesine, andiyazi, but ke iNkosi yazi. UThixo ke beyibekile into ebeyibekile, mhlawumbi izazivelela apha endleleni. Otherwise mna bendingamcenga uba kuzawuba ngulwesine waleyithi. Halleluya. Amen. Ndiyabulela kakhulu bangcwele, ndiyaphinda ukubulela ngokungazenzisiyo. Andizoyika xesha ke ngoku, ngoku kuyavakala umntu lakhalali. Amen. Bekungehli lobuthongo kusiyam. Amen. Ndicela sibone izwi leNkosi kwincwadi yemizekeliso. Ndizawuba mfutshane ke, bangcwele, iNkosi ndincede. Kwincwadi yeMizekeliso 14, u-1 no-2 no-3. Hlabelani, bahlabeni. Masifundeni izwi leNkosi, singalibazisani, bangcwele. Ncwadi yeMizekeliso chapter 14 verse 1. Ubulumko bomfazi buyayakha indlu yakhe, ukumatha kuyayichitha ngezakhe izandla. Uhamba ngokuthe tye oyika uYehova, uthi gubuqala ngeendlela zakho omdelayo. Lusemlonyeni wesimathane uswazi lwekrwatshi, umlomo wezilumko uyazigcina. Zwi lakho, Nkosi, liphilile, linamandla, liyeyisa. Thixo wam onamandla onke, lisisibane zezinyawo zethu. Thixo wam onamandla, ekuhlweni, Nkosi, sihleli phantsi, sithe nqwadalala, silindele, Nkosi, ukuthetha kwakho, silindele ukutsho kwakho. Thixo wam onamandla onke, thetha ke, Nkosi, ngomkhonzazana wakho. Bawo namandla onke, lisikelele ke, Nkosi, lisazawuphuma limpompoza. In Jesus' name, amen. Igama leNkosi liyo. Ubulumko akabuthi hlala kwakhe. Uthi uba ubuya emsebenzini into yokwenza iphele endlini yakhe. Haleluya. Umzuzu nomzuzu ufuna into yokwenza endlini yakhe. Akugqiba alungiselele ukuyonqula uThixo. Amen. Ubulumko bomfazi buyayakha indlu yakhe. Amen. Mhlawumbi ungakwazi osoba ndizawuthetha ngosisiruti. Le nto uyifunayo apha kutata ilapha esandleni sakho. Le nto uyifunayo kweli khaya ilapha ezandleni zakho. Amen. Indaba ifuna ukuthi wenze kakuhle. Ucela ubulumko kuThixo. Amen. Ubulumko bomfazi buyayakha indlu yakhe, hayi uhambe ubuza kummelwane. Buza kuThixo izinto zomzi wakho. Iimpendulo zakho zikuThixo. Ukuba uhleli kabuhlungu emtshatweni, buza kuThixo, sukuya mntwini. Amen. Malibonke igama leNkosi. Suzula. Suhamba ufuna amacebo. Uzawufumana ityhafu. Ubulale lo myeni. Amen. Akho nto ibuhlungu njengokuba abantu intombi ithimiswe nomfana batshate bekhonza. Kwale bakutshata phelile intsindiso abakhonzi. Akubuki intsikelelo kaThixo. Abazi ukuthi kuze ntoni emva kokumnandi. Amen. Kufuna ubulumko kuThixo. Ube ngumfazi osinceda-nceda ofuna ubulumko bokwakha ikhaya kuThixo. Makabonge uThixo. Ngaphandle kwaThixo akho bulumko. Amen. Ithi kuvesi 2 uhamba ngokuthe tye owoyika uYehova. Le nto inokoyika uThixo. Amen. Yoyika uThixo usuke entweni embi. Suqina kusithiwa hayi. Wakhunzi wakhelwa wena umzi. Xa kusithiwa hayi uyathandwa uyalungiswa. Amen. Cela ubulumko kuThixo. Ithi izwi leNkosi siqalo sobulumko kukoyika uYehova. Makabonge uThixo. Nokuba unemali kangakanani, uyawusebenzela ilize uba ucela ubulumko kuThixo. Amen. Haleluya. Ubulumko bukuThixo. Yonke into oyifunayo uThixo uyayazi. Uyasilungiselela uThixo. Ndithe kunavekini ndathi ipackage yomntu ngamnye ikhona. Bhikika. Yehla e-esileni uthobeke ucele ubulumko kuThixo. Ucele intliziyo etyumkileyo. Umkhonze uThixo ngobungcwele simakoti. Ngoba nehombe egqithisileyo itsala enye into. Haleluya. Zilungise ube mhle wakugqiba uya kwisipili sakho uba ingcwele before uphume enkonzweni. Ngaba Nkosi ndikulungele mna ukuma phambi kwebandla lakho. Makabonge uThixo. Amen. Sinento ethethayo. Ithende yakho ithule. Ithende yakho ithule. Amen. Amen. Akahlali kwangcwele enkunkumeni. Xa kumdaka akathethi uThixo. Kuthi cwaka. Vuka, funa ubulumko kuThixo. Qala emthandazweni. Uyabhafini, uhleli ikhaya lakho. Ungahambi ubiza ibuza impilo. Inkunkuma ukayikhupha endlini. Uqala ngeyokugqibela. Malibonge igama leNkosi. Kwamane kusithiwa hayi bakubi kwalamakoti kanti nguwe. Okokuqala khupha isishumi. Unyaniseke phambi koThixo. Uhambe kakuhle phambi koThixo. Amen. Ndanke ndimane ndisitshona ndisivele. Kodwa satyhilwa nguMoya oNgcwele sathi cha. Ndayazi uba yintoni le nto isisishumi. Amen. Loo nto ikwenza ungabi naxhala, ungabhudi nokwenza endlini yakho. Haleluya. Yenza izwi, phila izwi, phila enyanini, ukumoya. UThixo ukhonza ngomoya nangenyani. Uba inyani ingekho uyaxoka uza kufa. Amen. Asibuyele ekunyanisekeni. Ube nenyani kuwe. Amen. Sinomoya. Ndidikwe nguwe. Malibonke igama lenkosi. Verse 3. Lusemlonyeni wesimathana uswazi lwekratshi. Umlomo wezilumko uyazigcina. Amen. Aleluya. Kuthiwa lusemlonyeni wakhe uswazi lwesimathana. Amen. Kukho nekratshi ke kwalapha. Xa ungathandazi mos ugcwala itshiki. Uyageza xa ungathandazi. Uyageza imakoto nemali engathandazi. Malibonke igama lenkosi. Uzibone rich. Ambona umyeni bengeyonto ngoba nguye onemali. I-income ebhetele yeyakhe. Thobela umntana omntu wavuma. Amen. Ngowakho. Malibonke igama lenkosi. Thanda into yakho mntakababa. Ayisoze uphinde unike omnye ngowakho. Amen. Khethile khethile. Lungisa lo wakho umenze mhle abe yinto ebuyifunayo. Malibonke igama lenkosi. Akumnandi xa umntu engusisi egida khangela esafuna umtshato. Ngoba abanye bakhonzela nje umtshato. Athi akufumana fehle azibona uneento zonke. Akayazi uba yintoni elandelayo. Ameni. Haleluya. Uthande nabantu bomzi. Leyo kuyakraka. Bathande bengakuthandi. Bathande bekuthanda. Kanti nomazala. Hayi mamfudumele ndiyayithetha nje. Umazala ohleli ubiza imali ngaye. Oko oko. Hayi. Akuthi ukuthi cwaka kumyeke umntana uza kukhumbula ngexesha lakhe. Akhona umama kaba hayi. Ubona nje ndandityabela kule mizi ndandisithi oko oko. Ha-a myeke umntana mntu naye. Alibonge igama lenkosi. Naye uyafuna uzivela. Baneepleni zabo. Amen. Enye ke sowukhona akuthi cwaka. Kunjani ungaveli novela. Amen. Hallelujah. Jesus. Oko yimali. Hayi kaloku ayikho njalo. Hallelujah. Awumthandi nalo makoti wakhe athi gqi emhle. Uzawuba mhle njani uyibiza oko? Hayi bo. Hayi. And nendlu yakhe funeka ibe tsotso. Hallelujah. Singabantu bethu ezithe qobo. Amen. Ubulumko bomfazi buyayakha indlu yakhe. Amen. Awubuthi awuceli. Amen. Awudikwa. Yo awudikwa simakoti. Hallelujah. Wenza izwi. Siyakhonza kula makhaya. Amen. Sibekela uba sibakhonze. Makabonge uThixo. Akungencedi yonke le mihla isisibheka bevuswa ihead. Akavele emtyantini. Haleluya. Hayi bo. Kwakuthi kwakwehla into akaveli nakancinci. Hayi bo noma uyisimakoti khawubhake uthumele izinto. Alibonke igama lenkosi. Kamnandi kabeni balapha edolophini. Umane nje uyovela. Upolish iringi yakho. Amen. Inkosi yoxolo mayisikelele. Ungabi sisimathane ke uwuchithe ngezakho izandla. Andiqondi uba basekhona oomakoti aba yabakuqala. Aba babethi xa befumana imali uhleli nje ucinga umama ndizakufakela imali, ndizakuthumela imali ekhayeni lakhe. Andiqondi basekhona abenza loo nto. Elowo nalowo ufuna ulungisa indawo yakhe. Ameni. Asikhonzeni. Sizapha noTatubheki sithi uba sithi istep athi umoya ewe. Haleluya. Sibekela uba sikhonze ngokuthobekileyo. Alibonke igama lenkosi. Sicela ubulumko kuThixo. Ungabi ngumfazi onolaka, ungabi ngumfazi onekratshi, ungadikwa. Malibonke igama lenkosi. Umoya wendlu yakho uzana wendlini kaThixo. Haleluya. Umzimba kaThixo lo, libandla likaThixo. Amen. Awenzi nantoni noyithandayo. Siyahlonipha. Ookumkani wokuqala. Ookumkani bokuqala verse chapter 18 verse 41. Sawuthi qabaqaba. Ngenzela ulwesine wakho. Ookumkani bokuqala sizokhawuleza. Verse 41. Chapter 18, verse 41. Yes. Wathi uEliya kuAhabi, "Nyuka uye kudla, usele, ngokuba kuvakala ulwandile lwemvula enkulu." Wenyuka ke uAhabi waya kudla, waya kusela. Ke uEliya wenyuka waya encotsheni yeKarmele, waqondela emhlabeni, wabufaka ubuso bakhe phakathi kwamadolo akhe. Wathi kwindodana yakwakhe, "Khawunyuke ukhangele ngeli. Suyathandaza.